Idan falaisa asya'nu fil amali as-salih al-qiyamu bihi fahasbu. Dengan demikian maka dari penjelasan awal sampai terakhir ini kita memahami, oh kalau begitu ternyata ibadah itu bukan cuma sekedar wujudna amal, penting ngerjakeun amal, fahasbu, enggak. Innama sya'nu fil muhafadzah. Hal penting yang harus diperhatikan di dalam amal adalah menjaga alal amal, dari amal yang sudah jadi itu, mimma yufsiduhu wa yuhbituhu, dari segala yang merusak amal dan menghancurkan amal. Jadi ibarat melak melak ya, tak melak. Alhamdulillah geus melak cul tinggalkan. Jangan, jaga dari apa yang bisa merusak tanaman ini. Paham? Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim, amma ba'du. Mangga para jamaah lurus ke niat, tetap semangat ya. Pelajaran pertama lebih ke bab tauhid ini. Gini, saya bacakan saja biar tambah berkah. Fa inna min aqidati ahli sunnati wal jamaah annal imana yazidu wa yankus, yazidu bit ta'ah wa yankusu bil maksiat. Sesungguhnya di antara akidah ahlu sunnah wal jamaah mengimani bahwasanya iman itu bisa bertambah dan bisa berkurang, bertambah dengan taat dan bisa berkurang karena maksiat. Wa kullama naqassa al-iman naqassatil mahabbah. Ketika keimanan berkurang, maka cinta pun berkurang. Oleh sebab itu fa'alal abdi al-mu'min ayyas'a bikulli taqatihi wa qadri istita'atihi ila jadatil iman. Oleh sebab itu maka setiap hamba yang beriman wajib untuk berusaha maksimal agar terus meningkatkan keimanan di dalam hatinya. Dengan apa meningkatkan keimanan itu? Bifi'lil ma'murat wa tarkil manhiyat, mengerjakan perintah-perintah Allah dan meninggalkan larangan-larangan Allah. Wa awwalu khatwatin nahwa tahqiqi dzalik bal wa asasuh tahqiqul ubudiyah lillahi wa tahqiqul mutaba'ah li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Langkah pertama untuk mewujudkan itu adalah dengan sungguh-sungguh menyembah Allah dan sungguh-sungguh meneladani mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fala yakumu al-abdu al-mu'min bi ayyi ibadatin wa yarju minallahi qabulaha illa bi tahqiqil ikhlas lillahi wahdah wattiba'i sunnati nabihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Seorang hamba yang beribadah, ibadahnya tidak akan diterima kecuali dengan cara memastikan ibadahnya dikerjakan dengan ikhlas dan mengikuti tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa yaj'alu nasba 'ainaihi anna ayya amalin dakhalahu syai'un minasyirkil akbar al-asghar fa inna dzalikal amal ghairu maqbul. Setiap mukmin harus memegang prinsip kuat bahwa amal apapun
ketika dimasuki dengan syirik akbar atau syirik kecil itu riya ya, maka amal tersebut tidak akan diterima. Wa anna ayya amalin laisa muwafiqan li sunnati wa hadi sayyidil mursalin fa inna dzalikal amal mardudun wa ghairu maqbul. Demikian juga para jamaah, setiap amal yang tidak mengikuti tuntunan Rasulullah, maka amal apapun ditolak. Jadi dua hal ya, pastikan itu. Kemudian wa yasta'inul abdu al-mu'min fi nafsih, wa yastayqina al-abdu al-mu'min fi nafsih anna syirkal akbar yubtilu jami'al a'mal. Berikutnya, supaya amal kita diterima, setiap mukmin wajib meyakini bahwa jangan sampai dirinya terkena syirik. Karena kalau sudah kena syirik, seluruh amalnya batal. Jadi, satu, pastikan ibadah itu ikhlas karena Allah. Yang kedua, sesuai dengan tuntunan Rasulullah. Yang ketiga, jangan pernah kita ini tersentuh dengan kesyirikan. Karena syirik membatalkan apa? Amal ya. Jadi itu disebutkan di surat Az-Zumar ayat 65 genep para jamaah. Tentang tadi ya, tentang keikhlasan, tentang kesesuaian dengan keteladanan Nabi, dan tentang bahayanya syirik. Disebutkan juga di surat Al-Bayyinah ayat 5 gitu. Qala Ibnul Qayyim rahimahullah, innallaha ja'alal ikhlas wal mutaba'ah sababan liqabulil a'mal fa idza faqida lam tuqbalil a'mal. Syekh Ibnul Qayyim mengatakan bahwa Allah Ta'ala telah menjadikan ikhlas dan mutaba'ah, ikhlas karena Allah, mutaba'ah sesuai dengan Rasulullah, telah Allah jadikan sebagai syarat diterimanya amal. Hati-hati Pak, setiap kali amal periksa, karena sahaya kita beramal. Yang kedua, periksa cocok tuh ya jeung Rasulullah, supaya ulah sampai capek gawe tekapake. Padahal tujuan hirup teh ibadah kan, ibadah nama dikerjakan tapi Allah teu nerima kan, rugi gitu, cilaka. Jadi aya jalma anu cilaka karena hirup teu dipake ibadah, aya oge nu ibadah tapi ibadahna teu diterima akibat henteu mariksa karena tilu hal tadi: keikhlasan, kesesuaian, dan jauh dari kesyirikan. Takbir. Sampai tertunduhnya setan sehingga kalasina kalabur. Ditegaskeun oge dina surat Al-Kahfi ayat 110 gitu. Nah, jamaah rahimakumullah, dua materi malam ini ya. Dua materi insyaallah sama-sama pentingnya ya. Jadi rugi ya nu pentingnya teh hadirnya ya. Untung banget nu malamnya hadir. Arkan qabulil amal as-salih. Tadi ar-ruknul awal adalah ikhlas. Fa innallaha jalla jalaluhu la yaqbalu amala ayyi amilin illa ayyakuna hadzal amalu khalisan lillah yabtagi bihi amiluhu wajhallah wad darul akhirah. Perhatikan baik-baik. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala, para jamaah, moal nampi karena amal di setiap jalma nu amal, kecuali amalnya didasari ikhlas karena Allah, benar-benar hayang ridona Allah, dan yang level kedua ingin akhirat gitu, ingin akhirat.
Wa yakunil amalu riya'an nas wa mahabbata madihin nas wa sana'an nas alaihi wa lam yakun al maqsudu minhu at-taqarruba ila Allah kana amalan batila. Lamun aya jalma beramal karena hayang dipuji ku manusia, ya, yang di alam ku manusia, tujuannya bukan mendekatkan diri kepada Allah, maka amal itu sia-sia. Naudzubillah min. Pastikan para jamaah, amal itu karena Allah. Jadi rek dipuji, rek dicaci, teu aya urusan ku manusia. Rek nu hadirna lobaan, nu rek hadirna saeutik teu aya urusan. Ya. Rek lampuna caang, rek lampuna redup-redup. Teu ngaganggu karena semangat dina beramal. Kuduna kitu banyak. Jadi lamun ibadah ngadadak jadi teu semangat gara-gara saeutikan, nah itu tanda teu ikhlas. Muadadak jadi semangat gede kawani gara-gara lobaan, itu tanda teu ikhlas, ya. Sarua jeung kieu dipuji jadi semangat, dipoyok ku batur jadi ngedrop, ya. Itu tanda teu ikhlas. Yang ikhlas tuh nggak ada urusan dengan pujian atau cacian manusia. Yang penting Allah ridho. Ya. Karena Allah yang jadi tujuan para jamaah. An Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah tabaraka wa taala ana agnas syuraka'i anis syirki man amila amalan usrika fihi ma iya ghairi taraktuhu wasyirkah. Di dalam hadis qudsi Allah Subhanahu wa taala berfirman kieu Pak. Cek Allah ya. Saya teu butuh perserikatan. Maka siapa yang beramal lalu menyertakan yang lain sebagai tujuan selain aku, taraktuhu wasyirkah, maka orang yang beramal ini dan apa yang dipersekutukannya akan aku buang semua. Jadi lamun orang beramal ya tujuannya karena sesuatu selain Allah gitu. Kata Allah, akan aku buang, akan aku tinggalkan dua-duanya. Naudzubillah min dzalik, ya. Begitu. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian rukun yang kedua, jadi perhatikan Mbak. Bisi orang teh kagolong kajelma anu ibadah nama getol gitu nya. Termasuk berjuang nama getol. Tapi ternyata lain lillahi ta'ala. Aduh, ngegel curug engke. Ya, hanas bukbek gitu ya. Hanas bukbek orang teh ya. Rasaan keur ibadah. Rasaan keur dikir, rasaan keur berjuang. Ari horeng ada batu di balik udang. Kan ari udang di balik batu mah teu katingali. Ieu mah batu di balik udang gede pisan gitu. Itu. Tapi kudu bersangkutan teka rasa, itu cilaka banget ya. Baik, terus jamaah rahimakumullah, selanjutnya Pak, nu kadua nu senantiasa kudu urang diperhatikan adalah rukun nu kadua Pak ya. Ibadah orang supaya diterima. Itu pastikan ayyakuna hadzal amal ala wifqi ma dalla alaihi kitabullah wa sunnati rasulih. Wa kullu amalin ala khilafi kitabillahi wa khilafi sunnati rasulih fa innallaha la yaqbaluhu min amalihi. Gitu. Walau arada bi at-taqarrub ila Allah. Aya jelma ikhlas banget Pak ya. Pokoknya mah dengan amalnya itu dia ikhlas banget karena Allah, enggak ada yang lain-lain. Ngan hanjakal carana teu cocok dengan apa yang disyaratkan oleh Allah dan Rasulnya, teu cocok, teu sesuai. Maka seikhlas apapun nggak diterima, nggak jadi amal. Gitu. Namanya sedekah ikhlas pisan. Tapi duitnya yang nyopet. Ikhlas pisan, tapi duitnya korupsi. Teu sesuai.
Persis seperti hari ini nih, ya kita mengingatkan saja. Nah ini termasuk dina ibadah. Ibadah tuh Pak, kajending sakedik tapi aya dalilna gitu. Ayat tuntunanana. Daripada katingali ibadah loba pas diguar hadisna teu aya, ayatna teu aya, ijma'na teu aya. Terus di mana? Duh kanang manggih di saha cara ibadah model gitu teh rarasaan ibadah tapi hakikatna lain ibadah sehingga teu diterima ku Allah taala. Atau kieu Pak, ikhlas pisan, ikhlas banget. Tapi itu cocok jeung aturan Nabi. Contohnya ya menjelang pemilu ya. Gus non teh tetega ningali umat didolimi ya. Rakyat sengsara, didolimi, dikhianati ku para penguasa. Lalu dengan ikhlasnya dia berjuang untuk melakukan perubahan. Karena tadi dasarnya sayang ke umat, sayang ke masyarakat. Bagus nggak sayang ke umat, sayang ke masyarakat? Bagus, itu perintah Islam. Lalu kemudian dia berjuang Pak untuk melakukan perubahan. Wah, bukan karena harta, bukan karena pujian, enggak. Pokoknya karena Allah aja dia lakukan. Bagus apa enggak? Ternyata caranya nggak sesuai dengan apa yang dicontohkan oleh Nabi lewat parlemen, lewat demokrasi. Ini yang dimaksud. Sesuai dengan tuntunan, maka dampaknya berjilid-jilid. Satu, tidak bernilai ibadah. Karena tidak bernilai ibadah, maka tidak membuahkan pahala seikhlas apapun. Dan yang ketiga, mustahil melahirkan perubahan dan kemenangan. Gitu. Ini harus dicatat. Jadi ikhlas saja tidak cukup, tapi harus sesuai. Jadi banyak gitu. Jelas Pak Jamaah. Ini perhatoskeun ya. Banyak orang beramal cukup mengandalkan kawani jeung semangat. Menggebu-gebu, kawani geus kakeung pisan. Siga geus beak sieunna teh. Otot kasirna teh geus pararegat. Bagus Pak, semangat gitu. Hanya akal carana teu aya. Maka kalau mau melakukan perubahan, lakukanlah dengan cara yang dicontohkan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa? Simpel kok. Buang hukum jahiliyah, ganti tegakkan syariat Islam. Berubah. Maka jelas niatnya jadi pahala, seluruh kata-katanya dalam perjuangan jadi pahala, seluruh perbuatan jadi pahala, semua apa yang dikorbankan untuk itu jadi pahala. Dan pasti akan membuahkan kemenangan. Hanya persoalan waktu kan. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi sebatkan ke Allah terkait ia banyak, terkait amal-amal itu sesuai dengan tuntunan tuh. Diingatkan ke Allah di surat Al-Ghasyiyah ayat 2 dan 4. Ayat 2 sampai 4. Kemudian surat Al-Kahfi ayat 103 sampai 106. Juga disebutkan tentang ibadah anu sesuai dengan tuntunan di surat Asy-Syura ayat 21. Rukun nukatilu. Supaya ibadah diterima para jamaah, pariksa ya. Ayyakuna fa'iluhu mu'minan. Pastikan amal itu landasannya adalah keimanan. Dalilna man amila shalihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. An-Nahl 97, Pak. Cek Allah, sahajal manu beramal soleh, awewe boh lalaki dibarengan ku iman. Nah, syaratnya iman. Apa cek Allah?
akan aku jadikan kehidupan dia kehidupan yang baik, dan akan aku balas dia dengan yang lebih baik dari apa yang dia amalkan. Syaratnya adalah iman. Para jamaah hati-hati, ulah sampai ayat syirik, Pak. Syirik ya sering dibahas di Kopiah ya. Ayat syirik perdukunan, ayat syirik naon sasajen ya. Nu karad itu. Aya oge syirik taat. Syirik taat itu apa? Ketika seorang mukmin kok mengakui ada hukum yang baik di luar hukum Islam. Itu syirik. Ada seorang yang merasa muslim tapi mengakui di dalam hatinya ada hukum yang benar, yang baik, yang hebat selain hukum Islam. Akhirnya dia boleh milih, ya syirik, Pak. Hati-hati. Dampakna naon? Wani tah mata ngahalalkeun nu haram, ngaharamkeun nu halal. Makanya supaya orang ulah kaponis karena syirik, pastikan, Pak, dina hati orang ingkar karena hukum di luar syariat Islam. Diganti ingkarna, ya, kita hanya setuju dengan hukum Islam. Kita tidak ridho dengan hukum yang hari ini diterapkan. Kita hanya ridho diatur dengan hukum Islam. Orang yang mati dalam keadaan begitu membawa tauhid. Sebaliknya, Pak, sekalipun ibadahna katingali seueur ya, Pak ya, Masya Allah, seueur pisan ibadahna teh. Boroning nu pardu sunah ge parele dipigawe ku manehna teh. Tapi hanjakal, Pak. Dia masih bahkan masih mempertahankan eksistensi hukum di luar syariat Islam. Dia bela-belain harga mati segala macam. Lalu kemudian dia mati. Kalau tidak murtad, mati dalam keadaan syirik. Walaupun sholatnya banyak, puasanya banyak, sedekahnya banyak, nggak berguna di hadapan Allah. Makanya di Kopiah selalu diingatkan, hati-hati bab syirik. Tapi syirik nu dikaji saparelena, Pak. Bukan hanya syirik-syirik yang seperti tadi disebutkan, tapi juga syirik-syirik yang gede. Kan hari ini di masyarakat kalau bicara syirik, sebagian besar masyarakat tahu, oh perdukunan itu syirik. Tapi jarang diterangkan oleh para ulama bahwa mengakui hukum di luar hukum Islam, diakui itu hukum baik, hukum yang benar, itu syirik. Jarang disampaikan kepada ulama, akhirnya banyak umat terjerumus di situ. Ke atas banyak. Maka gitu. Fala budda minal imani lillahi jalla wa ala, famanin harafa anil iman fa waqa'a fil isyraq awil kufri birrahman. Maka wajib iman kepada Allah. Oleh sebab itu, siapa yang merusak keimanannya lalu terjerumus di dalam kesyirikan atau di dalam kekufuran, naudzubillah min dalik, famahma amila minal a'mal al-hissan turaddu alaihi wa la tuqbalu inda dzil jalali wal ikram. Lalu orang yang musyrik tadi, orang yang kufur tadi, dia beramal amal soleh yang banyak banget. Apa yang terjadi? Turaddu alaihi wa la tuqbalu inda dzil jalali wal ikram. Itu amalnya ditarik ke Allah, ditenggelkan ka jelema. Gitu hadirin sadayana ya. Makanya saya selalu mengingatkan, Pak. Ya. Tidak ada syariat, tidak ada ajaran yang wajib kita imani, yang wajib kita puji, yang wajib kita amalkan, yang wajib kita perjuangkan untuk tegak kecuali syariat Islam. Ya. Itu bersumber dari wahyu, bukan yang lain. Berikutnya jamaah rahimakumullah, ini iman nih, iman ya. Disebutkan di An-Nisa
ayat 48, An-Nisa ayat 130 genep, kemudian Al-Maidah ayat 5, begitu disebutkan. Nah, kemudian faida lam yattasib al-insanu bisifatil iman a'maluhu mardudah. Ketika seorang manusia tidak benar keimanannya, maka seluruh amalnya mardudah. Itu. Walau qaddara annahu qama bi shadaqatin aw silaturahmin aw ghairu dzalik min anwa'il bir, kullu hadza sayuraddu alaihi wa la yuqbalu indallahi azza wa jalla. Berdasarkan hadis begitu, Pak. Seandainya pun ada orang, Pak, bersedekah, sedekahnya udah dah sampai dia sedekah emas segede langit dan bumi sekalipun. Dia sedekah tuh berupa emas segede langit dan bumi. Disedekahkan semua. Tapi aya syirik dina hatena, aya kufur dina hatena. Nol, Pak. Gitu. Makanya gitu para jamaah, sing kuatkeun, sing sering nguatkeun keimanan orang. Sing lobakeun maca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Gitu. Sekalian penjabaran anak, saya beriman tidak ada Tuhan selain Allah, tidak ada hukum selain hukum Allah. Gitu. Saya beriman sesungguhnya Nabi Muhammad utusan Allah. Saya beriman tidak ada panutan di dalam kehidupan ini kecuali baginda Rasulullah. Gitu. Karena terjadi pas syahadatna ngaku Allah sebagai Tuhan, tapi lain hukum Allah nu dibenarkan. Terjadi syahadatna. Ari ikrar syahadat Kanjeng Nabi sebagai Rasulullah, tapi Kanjeng Nabi dicuekeun, teu dijadikeun panutan dina kahirupan. Terjadi syahadatna. Tak mahalna syahadat teh kitu teh. Ari ukur diucapkeun mah Pak murah meriah syahadat manuk beog ge dilatih 3 bulan bisa aeun. Sing percaya. Tapi nu matak jadi mahal syahadat sehingga Masya Allah neraka nu sakitu ganasna bisa katutup ku syahadat. Surga nu sakitu mahal lah Pak, moal bisa kabeuli bahkan ku ibadah ge. Tapi ku ridho Allah. Ya. Ayana ridho Allah karena ayana iman, ayana syahadat. Syahadat nu kumaha? Syahadat nu model kieu. Lain syahadat nu umumna diucapkeun ku balarea. Ukur diucap asyhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi beriman tidak ada Tuhan selain Allah. Tapi dina hirup diatur ku hukum togut nya. Muhun. Terjadi, Pak. Kahartos para jamaah. Moga-moga orang mah hirup maot jeung syahadatnya. Syahadat nu sabenerna. Saterusna. Jadi naonnya cenah? Ikhlasnya sesuai jeung tuntunan. Nu katilu dasar amalnya pastikan karena iman, teu aya syirik, teu aya kufur. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Ibnu Rajab, hadal hadisu ay hadis man ahdasa fi amrina hada ma laysa fihi fawaradun. Wa fi riwayat man amila amalan laisa alaihi amruna fawaradun. Sahajal ma anu beramal teu aya tuntunan ti kami cek Kanjeng Nabi eta ditolak katanya. Saur Ibnu Rajab, Syekh Ibnu Rajab nyebatkeun kieu Pak. Hadal hadisu aslun azimun min usulil Islam. Hadis ieu teh termasuk timbangan agung dina Islam. Wa huwa kal mizan lil a'mal fi dhahiriha kama anna hadisa innamal a'mal binniyat mizanun lil a'mal fi batiniha. Jadi kieu Pak, amal manusia teh biasa katinggal luar dalamnya. Luarnya katingali bungkeuleukanan apa?
Saur Ibnu Rajab bungkeulekanana kudu cocok jeung aturan jeung tuntunan. Terus dalemannya apa? Tingali niat. Lamun niat nages karena Allah, kan urusan hati niat mah. Jadi hanya orang-orang yang bersangkutan. Batur mah teu tiasa ningali, Pak. Oh si anu karena Allah. Si anu henteu karena Allah. Orang lain nggak bisa lihat. Yang bersangkutan. Makanya setiap kali beramal pariksa. Karena naon? Karena sahaya ibadah. Coba paling orang lain bisa ningali dina tanda wungkul, Pak. Oh si anu tidak ikhlas tuh. Ari ningali hatena mah teu bisa. Ngan tanda-tandana jelema ikhlas, tanda-tandana teu ikhlas aya tandaan. Jalma anu ikhlas teu hayang amalna disebut-sebut. Ya. Kamu bari nyebutan sorangan mah. Amal-amal manehna disebutan. Ya. Itu tanda jelas banget. Tanda amalnya tidak ikhlas. Tanda seluruh amalnya ternyata sia-sia. Apakah betul demikian? Kembalikan ke hatinya. Tapi lamun anu kadua mah tadi soal wujud, soal rupa. Aya jelema salat Isya 7 rakaat ini. Geus katingali ieu mah nyelenehna kan ya. Geus menyalahi aturanana. Teu beda jeung kieu berjuang kok lewat demokrasi. Geus jelas banget katingali eta mah. Teu pake insyaallah deui Pak, geus jelas mutlak. Beda jeung Nabi. Kita bisa langsung vonis katakan ini salah. Ini menyimpang. Sebagaimana orang kieu Pak. Ningali jelema salat Isya 7 rakaat. Untuk mengatakan bahwa dia salah, dia keliru, lebih ekstrim lagi apa bahasanya? Sesat, salat Isya 7 rakaat. Geus teu kudu make ukuran insyaallah ieu sesat. Wah. Atau sigana mah enggak, mutlak Pak. Itu. Kenapa? Karena mizannya jelas, timbangannya jelas. Ya. Tolak ukurnya jelas. Kembali kepada tuntunan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakama anna kulla amalin la yuradu bih wajhullahi ta'ala falaysa li'amilihi fihi sawabun. Fakadzalika kullu amalin la yakunu alaihi amrullah wa rasulih fahuwa mardudun ala amilihi. Maka setiap orang yang amalnya tidak karena Allah ya, ditolak, tidak ada pahala. Demikian juga yang beramal tidak ada tuntunannya, itu nuturkeun saha gitu. Contoh Pak, orang berjuang negakeun syariah khilafah, jelas banget dalilnya Pak. Qurannya jelas, hadisnya jelas, ijma sahabatnya jelas, terus kaidah-kaidah fikhiyahnya tentang wajibnya khilafah itu jelas banget. Saya lagi bahas itu Pak di TikTok Pak. Jadi di TikTok saya itu sedang membahas tentang itu. Jadi dibuat 4 menit. Cok, kantun bergabung dan teman gampil. Ya. Jelas tuntunannya. Karena jelas tuntunannya, tinggal ngelempengkeun niat. Karena Allah saya berjuang, gitu. Aya kitu nu berjuang negakeun syariah khilafah. Tapi terjadi pahala. Aya. Tuntunan mah tos saya, dalilna tos saya, ngan teu ikhlas. Henteu naon? Teu ikhlas, hancur sadayana. Gitu para hadirin sekalian ya. Numawi alhamdulillah di orang mah halqah ya banyak. Kayak terstruktur kan. Saya ngaji di tahsin, ngaji di fikihnya. Kan Kopiah menyelenggarakan pengajian bukan cuma bulanan ini kan, ada tahsinnya, lanjutkan Ustaz Eman tuh taroskeunnya sanad pelosok nalir boyonya diketerukeun namanya hari hiru
Hari hirup deket Ustad Eman, tapi bab sholat teu ngarti. Wah, terlalu eta. Ya. Bismillahirrahmanirrahim, jamaah rahimakumullah. Jadi orang bab hati helanya udah ngelempang bab hati Pak. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Innal mustaqri'a linususil kitabi was sunnah yajidu annal adillah qad istafadat bidhikri arkani wa syurutil amali as-salih wa anna raf'ahu ila Allah wa qabulahu marhunun bitahqiqi hadhihi syuruti wal arkan. Orang yang betul-betul teliti mendalami nas-nas Al-Quran dan hadis Nabi, dia akan mendapatkan satu kesimpulan. Sungguh dalil-dalil di dalam Quran dan hadis menyebutkan tentang rukun dan syarat amal soleh. Satu. Tentang apa? Tentang amal itu akan naik dan diterima oleh Allah. Marhunun, tergadai. Dengan apa tergadainya? Bitahqiqi hadis syuruti wal arkan. Tergantung aya henteu syarat ieu rukun ieu. Mun aya syarat ieu rukun ieu, jadi amalna diterima. Tadi teh apa? Ikhlas karena Allah sesuai tuntunan Rasulullah jeung dina hate bersih tina kasyirikan. Mun aya ieu tek jadi. Tapi lamun teu aya ieu ngagantung, Pak. Gitu. Maksudna tergadai teh Pak. Kudu ditebuskan. Kudu ditembuskeun gitu nya. Keur nembuskeun eta syarat nu tadi. Wa biqadril ikhlas wa biqadril ikhlal fi tahqiqiha yakunu hisabal abdi wa manzilatah. Fa in haqqaqa hadhihi syurut wal arkan sa'ida wa naja wa in akhalla biha halaka wa habita amaluh. Jadi sebanding lurus posisi seseorang di hadapan Allah Subhanahu wa taala bergantung lurus dengan itu. Bisakah dia ikhlas? Adakah dia meneladani Nabi? Dan adakah hatinya bersih dari kesyirikan? Kalau itu semua ada, selamat dia. Tapi kalau itu gagal, celaka dia. Kenapa celaka? Karena amalnya tidak diterima. Padahal Allah menyebutkan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak ciptakan jin dan manusia, kata Allah, kecuali untuk tugas ibadah, untuk tugas menyembah kepada aku. Jadi bukan persoalan berapa lama hidup di dunia, berapa puluh tahun umurnya. Walaupun dikasih umur 1000 tahun, tapi tetap Pak, ibadah, wah gagal. Atau ibadah tapi ente memenuhi syarat itu sehingga tertolak, gagal. Sanajan umurna pondok Pak, umur balik katakanlah 15 tahun, 20 tahun terus maut, tapi selama 5 tahun ini dia betul-betul beribadah dengan ibadah yang cukup syarat ini. 5 tahun Pak, cukup buat dia. Lila-lila ting hirup di dunia itu ibadah nyesekan. Ya, terus tuh Pak. Siapkan. Naon cenah hiji? Ikhlas karena Allah, karena Allah. Waduh ya Allah. Pariksa deh. Jadi karena Allah mah gitu Pak. Jadi moal kepengaruhan ku suasana, alah jamaahna saeutik euy, alah itu semangat gitu misalnya. Alah lampuna poek euy redup, naon hubunganana. Alah salonna bermasalah euy, naon urusanana Kanjeng Nabi baheula ngaji teh make salon. Aya. Alah ibadah tapi aing dipoyok ku batur. Bodoh amat. Ya urusan. Aduh asik euy, dipuji euy, diogo di alam. Naon urusanana. Urang ke mau teh moal bebarengan jeung batu. Jadi sebenarnya mah nu moyok atau nu muji
sarua kana teh aya gunana. Buktina naon? Engke pas urang maot mah sorangan, Pak. Gitu. Sorangan geuleung jeung amalna. Gitu hadirin sekalian. Makanya serius ya, Pak, serius ya. Barudak ngora ge serius ya. Nu ngora kade ulah ngomong kieu, tenang aing mah ngora kana ieu. Ulah mah. Ya. Lah budak ngora, keur gagah-gagahna naik motor kecelakaan, loba tingkah dia geuning maut. Insyaallah. Bahkan budak ngora sibuk thalabul ilmi, budak ngora sibuk ibadah, Masya Allah. Termasuk salah sahiji di antara 7 golongan di mahsyar anu bakal menang naungan ti Allah Subhanahu wa taala. Sakabeh makhluk kapanasan di mahsyar, Pak. Aya 7 golongan, Pak, anu teu kapanasan. Batur curik jejeritan ieu senyum. Bahagia ada 7. Salah satunya adalah kelompok anak muda yang masa mudanya tidak digunakan untuk maksiat, tapi digunakan untuk sibuk thalabul ilmi, sibuk ibadah, sibuk beramal soleh. Ente disebutkan, Pak, kumaha golongan aki-aki nu getol ibadah? Beda, aki-aki mah getol ibadah teu aneh sebautan Pak. Iya. Arek jina geus leklok namanya, ek bobogohan geus nu beukieun, ripuh rengkod ya. Ieu budak ngora. Wih, tanaga keur kenceng, rupa keur sesedengna, keur kasep keur gulisna, duit boga, peluang jinah di mana-mana aya, tapi manehna embungan, inni akhafullah taala. Enggak. Aku takut kepada Allah. Keren. Naon kitu jinah anu beukieun sabab. Kunaon jang teu jinah batur bararagohan kieu? Ya. Saya takut sama Allah. Wis keren. Ya budak ngora itu insyaallah. Nyari aki-aki ibadah mah nya emang geus kuduna itu. Ya. Baik. Selanjutnya jamaah rahimakumullah. Nah, iya Pak, iya masyaallah. Ngadoanya banyak, ngadoa kudu ku Arab, Pak. Ia dicontohkan di dia surat Al-Baqarah ayat 127. Bagaimana Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail berdoa, wa id yarfa'u Ibrahimul qa'ida minal baiti wa Ismail. Ketika Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail selesai membangun Ka'bah, langsung doa, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya Allah, terima ibadah ini ya Allah. Sungguh Engkau Maha mendengar dan Maha mengetahui. Gitu. Jelas Pak jamaah? Ya. Jadi doa, Pak. Baik, selanjutnya doa apa? Doa. Minta diterima ibadah. Minta dikuatkan ikhlas, minta dikuatkan ikhlas, jeung minta diterima ibadah. Terus dicontohan di Pak ya. Surat Ali Imran ayat 35 tentang Ibu Maryam ngadoa. Terus deui. Nah, ieu Kanjeng Nabi bahkan nyontohan ka orang ya. An Sauban radhiyallahu an qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idan sarafa min salatih istaghfara salasan wa qala Allahumma antas salam wa minkas salam ila akhirih. Kanjeng Nabi Pak upami salat itu istighfar. Kenapa istighfar? Khawatir salatnya tidak diterima ku Allah. Itu Kanjeng Nabi, Pak. Beda jeung urang banyak. Orang malah mungkin salatnya alhamdulillah ngemplong cenah, Pak. Ya. Jadi istighfar lah Pak, astagfirullahaladzim. Takut salatnya kurang ikhlas. Takut salatnya kurang tertib, takut salatnya kurang khusyuk,
takut salatnya kurang sopan, ya, gitu. Khawatir, jadi takut dulu, kemudian istighfar, berikutnya minta, ya Allah tolong terima. Kartos bagaimana? Sami bade ngaos oge, Pak. Di bumi teh kada diikrarkeun. Abdi terbiasa poin bade angkat kieu lah Pak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, berlindung ya tina kejahatan setan. Wa na'udzubillahi min syururi nafsi wasayyiati a'mali. Ya Allah, aku berlindung dari keburukan hawa nafsuku sendiri. Karena yang jahat bukan cuma setan, Pak, tapi nafsu orang. Bismillahirrahmanirrahim. Baca bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Muji ke Allah karena ini mau perjalanan mulia dakwah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Salawat ka Nabi karena kikian teh ladang dicontohan ku Kanjeng Nabi. Kadituna langsung niat dakwah. Nawaitu dakwah wal jihad fi sabilillah. Niat abdi dakwah ya Allah. Niat abdi jihad ya Allah. Angkat ka kopiah. Beres di kopiah enjing langsung angkat ka Majalengka. Nawaitu dakwah wal jihad fi sabilillah. Syahadat. Nawaitu dakwah wal jihad fi sabilillah. Terus Al-Fatihah. Jadi diikrarkan. Malah tadi di jalan iman nyontohan banyak. Malah tadi di jalan terus dikawal. Ilahi anta maksudi, ya Allah engkau yang aku maksud. Waridhaka matlubi, ya Allah engkau yang aku cari. Aku tidak bermaksud menuju jamaah, enggak. Aku menuju engkau wahai Allah. Waridhaka matlubi, ya Allah, ridho engkau yang aku cari, bukan ridhonya jamaah, bukan. Aku mencari ridho engkau. Itu diikrarkan di jalan doh. Karena kan kangge naon, kangge ngawujudkeun, ngamaksimalkeun hadirna keikhlasan. Ya. Gitu. Jadi orang gitu diajar banyak mereka mana gitu. Angkat damel bismillah, ya Allah. Karena ridhomu aku bekerja, cari nafkah, dan seterusnya. Baik ya, jamaah rahimakumullah, satrasna nah iya Pak ya. Selanjutnya supaya kita ikhlas para jamaah kudu ngarasa istis'arul mu'min li taksiri fi amalihi wa minatillahi alaihi wa taufiqihi li hadal amal. Perhatikan ya Pak ya. Istis'arul mu'min li taksirihi, ketika kita beramal kudu ngarasa rumasa, ya Allah saya ini minim ilmu, ibadah saya ini ya Allah kecil banget gitu. Ulah dibalik, aing mah cukup ilmu, cukup pangaweruh, cukup pengalaman, amal aing mah geus gede pisan, gagal satu ya. Beramal masing loba apa tapi ulah ngarasa gede. Amal itu sing hebat tapi kudu ngarasa lemah saya teh. Hiji. Sampai itu sombong kena. Nu kadua ibadah teh kudu ngarasa wa minatillah alaihi. Urang bisa ibadah teh karena kanyaah Allah. Lain karena hebatna orang. Kenapa merasa hebat? Enggak boleh. Naon hebatna orang sih? Pinter ilmu Allah. Ya. Rajin karena hidayah ti Allah. Semangat karena diberi ku Allah. Terus naon deui? Berani karena dikasih berkeberanian oleh Allah. Semua dari Allah. Lamun ku Allah dicabutan hiji-hiji, terus siapa kita ini? Bukan siapa-siapa. Bukan siapa-siapa. Makanya
Entah ngerasa apa. Anak. Oh. Nah, eta bahasa Arab namun bahasa Mandarina aing kabeh. Aing mah lamun ladang aing mah aing tea gitu. Alah eueuh jelema di dieu mah aing hungkul. Ya. Teu meunang eta kitu teh. Insyaallah ya. Lamun di Cirebon mah ngomong gitu teu naon. Atau di Jawa Tengah ya di Semarang ya. Eueuh jelema di Semarang mah wong kabeh. Ya. Jadi teu meunang ya Allah. Teu meunang naon teh seolah anon teh teu meunang aya kealusan aya prestasi dinisbatkeun ka urang. Nisbatkeun we minatun minallah. Karunia ti Allah. Taufikun minallah, hidayatun minallah. Semua di Allah. Gitu. Gitu hadirin sadayana. Saha si urang teh? Urang mah teu kurang teu leuwih, Pak. Terus terang we eksakumaha ayeuna ge jujur we, Pak. Urang mah tibang sepi teng hirup. Naon sih nate tai wungkul. Bener serius ieu. Ketingali pantas teh pada make baju we. Pakai aksesoris. Keluarkeun si awakna naon coba ngobrol tehnya. Punten aduh sampai disebut. Piraku disebut kieu mah. Ame urang rumasa, Pak. Teu bedegong, teu ngarasa gede, teu ngarasa hebat, teu ngarasa penting, teu ngarasa unggul, sakitu. Dileungitkeun ta Allah teh. Siga ieu ladang urang ieu meunang aing. Eueuh ti Allah mah eueuh kabeh oge. Ngaris mutajilah beneran eta mah. Enggak boleh. Sok sing rajin ibadah, tapi ulah ngarasa hebat jeung eta. Makin rajin ibadahna, makin hebat amalnya, makin banyak pengorbanannya, harus semakin bersyukur kepada Allah. Kenapa? Karena ini semua dari Allah. Saya mah la haula wala quwata illa billah. Saya mah eueuh naonan. Sepi teng urang mah. Coba anu dibuka teh ngaborolo, Pak. Insyaallah, masyaallah. Kitu para jamaah. Tah kitu hadirin sadayana sok. Jadi kumaha tuh nu ikhlas mah nya? Nu ikhlas pantos we. Karena ngarasa ieu ti Allah nya, terus cukup. Urang mah urusanna jeung Allah we. Lain jeung jelema. Lamun ibadah urang masih kaganggu ku suasana hiruk pikuk makhluk. Mun di alam jadi semangat, mun dipoyok jadi ciut Allah selain hamba Allah ya mah. Lain asli. Masih naon eta? Hamba na hawa nafsu. Makanya kata siapa? Imam Al-Ghazali, inna a'da aduwik nafsukal lati baina janbaik. Sesungguhnya musuhmu yang paling dahsyat, bahkan terus terang lebih bahaya daripada setan, itu nafsumu yang ada di dalam dirimu. Gitu Pak, nafsu itu lebih musuh buat kita ketimbang daripada setan. Kenapa? Setan bisa ditahu dan kebakar. Setan kita bisa bacakan doa-doa maksurat dari Rasulullah, kebakar. Tapi hawa nafsu nggak bisa. Nah, oleh karena itu maka sekali lagi istisyarul mu'min li taqsirihi fi amalihi wa minatillahi alaihi wa taufiqihi li hadzal amali. Ya, ngarasa naon ibadah orang teh kurang ilmu, kurang ikhlas, kurang khusyuk, kurang tartib, kurang loba ya dibandingkan jeung orang-orang lu zaman baheula. Masyaallah, Kanjeng Nabi, para sahabat, para tabi'in,
para tabi'in, Masya Allah, luar biasa. Berikutnya apa? Wa minatillah istis'arul mu'min fi minatillahi alaihi wa taufiqihi li hadal amal. Ngerasa banget bahwa ibadah orang teh ladang karunia Allah, ladang taufik Allah, ladang hidayah di Allah. Jelas Pak Jamaah? Bismillahirrahmanirrahim. Yaqulu Ibnul Qayyim rahimahullah, wa qad kila wa alamatu qabulil amal ihtiqaruhu wa istiqlaluhu wa sigaruhu fi qalbik. Kata Imam Ibnul Qayyim ketika beliau ngajelaskan tentang ayat Al-Hujurat ayat 17, kata beliau, di antara tanda diterimanya amal adalah makin tinggi amalnya, makin merasa kecil. Makin banyak amalnya, makin terasa bahwa amal itu sedikit, jauh daripada apa yang semestinya. Makanya Kanjeng Nabi nyontohan, lamun beres ibadah, Kanjeng Nabi mah naon heula? Istighfar. Begitu assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, beliau tuh langsung astagfirullah wa atubu ilaih, astagfirullah wa atubu ilaih, astagfirullah wa atubu ilaih. Begitu hadirin sekalian. Nambahkan itu na alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian berikutnya adalah terus terus al-khauf min adami qabulil amal. Jam berapa ya? Jam 10. Itu karasa anteng ya pelajaran pertama ya. Kadang ya pelajaran kedua ya. Al khaufu min adami qabulil amal. Orang kudu nancapkeun dina hate rasa kasieun. Kasieun naon? Min adami qabulil amali, dina ditolakna amal. Bismillahirrahmanirrahim. Ia disebutkan ke Allah di surat Al-Mu'minun ayat 57 sampai 61. Ya. Terus berikutnya, walaqad kana ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ma'ijtihadihim fil a'mal as-salihah yakhshawna an tahbata a'maluhum wa alla tuqbala minhum lirusukhi amalihim wa amiqi imanihim. Contohnya adalah para sahabat Nabi, Pak. Para sahabat Nabi itu dengan ibadahnya yang sangat sungguh-sungguh dan imannya yang sangat mendalam, ibadahnya yang sangat banyak, tapi Masya Allah perasaan takut ditolaknya amal itu luar biasa. Itu para sahabat. Sahabat tuh kia Pak, rata-rata sahabat kayak begini. Pernah ada seorang sahabat laki-laki pakai cincin, terus di hadapan Rasulullah, kata Rasulullah, laki-laki nggak boleh pakai cincin emas, emas ya maksudnya, haram hukumnya, buang, kata Nabi, buang. Itu sahabat Pak dengan polosnya, emasnya dicabut, tak, langsung dibuang, karena Nabi bilangnya apa? Buang. Begitu Kanjeng Nabi selesai di situ, terus Nabi pergi. Sahabat yang lain ada yang bilang gini, maksud dibuang deh, tong dipake. Lelaki haram make cincin emas, dijual mah manfaatkan duitnya teu naon. Memang secara hukum fikih juga begitu. Secara hukum fikih begitu.
Apa jawaban sahabat ini? Ketika tadi temannya bilang, Kanjeng Nabi mah ngaharamkeun sote make. Gitu. Eta emas dijual mah teu nanaon. Cokot gitu cek sahabatnya saja. Apa dia bilang? Dia langsung bilang, wallahi ma'akhudu syai'an ya'muruni Rasulullah an utrihahu. Demi Allah, aku tidak pernah akan mengambil sesuatu yang Rasul memerintahkan aku untuk membuangnya. Jadi emas itu dicandak deui. Walaupun secara hukum sebenarnya boleh diambil, tapi sahabat saking taatnya begitu. Dia bilang, tidak, aku tidak mungkin mengambil sesuatu yang Rasul memerintahkan aku untuk membuangnya. Karena apa coba? Kalau bukan karena taatnya. Laras ente. Dan saat itu Rasul bilang haram, saat itu langsung dilepas. Ayat deui, Pak. Ketika turun ayat yang mengharamkan minuman keras. Sebelumnya kan mabok tuh jadi tradisinya orang Arab. Itu ya. Jadi angkringan-angkringan tuh yang mabok unggul di sini. Pas turun ayat itu tentang innamal khamru wal maisir, beberapa sahabat kebetulan keur ngariung, keur ngarak. Begitu dikasih tahu ini ayatnya, langsung Pak dengan cangkirnya, dengan kendinya dipecahkan saat itu juga. Ini disebutkan taat tanpa nanti. Engke kagok. Nggak ada. Tanpa tapi. Tapi kannya ieu mah. Berak teu dihampura. Tibang meyakeun sagelas unggul. Meyakeun sakeun di ieu. Teu pake tapi, teu pake nanti. Terus deui rata-rata sahabat, Pak. Ada sahabat namanya sahabat Hanzalah. Siang tadi itu akad nikah. Sabeneran istrina keur suci atau malamnya teh keur naon? Kudu nama. Ayo. Yes. Ya. Maka betul malam itu dia malam pertama bersetubuh. Malam itu juga ada seruan jihad untuk menghalau musuh yang datang. Itu Hanzalah langsung permisi ke istrinya. Ada panggilan perang. Ngajelang, Pak. Istrina ge, ini mental sahabat. Itu sugan ait ke heula. Jihad mah aya deui sukan oge. Jihad mah lain akang hungkul. Nu sejen ge aya. Enggak begitu istrinya juga. Nyi, aya panggilan jihad, mangga akang berangkat. Nah, cerita singkatnya tuh pada saat dengan para syuhada lain gugur, kan tekudu di pandian, tekudu di solatan kan Said mah. Para sahabat aneh, ini kok Hanzalah basah sendiri, badannya tuh basah sendiri. Terus Rasulullah kasih tahu, dia itu basah karena junub, dimandikan para malaikat. Itu yang disebut taat tanpa nanti, tanpa tapi. Begitu juga para sahabat perempuan. Ya rata-rata watak perempuan mah senang pamer keindahan rambut, keindahan tubuh. Sebelum turut ayat tentang wajibnya berhijab, mereka tuh tabarruj. Dakwah mah senang gitunya.
tampil cantik di depan umum. Mereka yang sedang ada di jalan, mereka yang ada di pasar, iya kan ayat disebut di kitab min muqawimat nafsiyah. Itu begitu turun ayat tentang hijab, anu ayat di jalan langsung Pak. Saaya-aya, nu aya di pasar, tentunya nu aya di pasar, nuju tabaruj, dikasih tahu bahwa ada perintah untuk tutup aurat Pak. Beli kain, nu teu aya kain, beli karung, beli apa pokoknya langsung dia tutup. Teu aya istilah ke. Tutup aurat ce. Oh gitu, engke ayeuna pameng di pasar ya. Engke we di bumi teu aya. Itu para sahabat. Ari urang, Pak, geus sabarapuluh tahun dititah ninggalkeun hukum jahiliyah. Nepi ka ayeuna dikekeupan diteureuy we. Oh. Geus sare tiba heula diparentahkeun kudu nerapkeun hukum Allah, kita keukeuh we. Tegedak bulu salambar teh geuning. Aing mah istiqomah cenah. Istiqomah mah lain dina kekufuran. Istiqomah mah lain dina maksiat, istiqomah mah dina taat. Tapi apa yang terjadi coba? Sebegitu hebatnya para sahabat dalam hal taat, tapi tetap ada satu yang berkaitan dengan tema malam ini. Apa sahabat itu? Istisyar. Ngarumasakeun diri. Khosyah, sieun naon? Antahbatu a'maluhum wa alla tuqbala minhum. Sieun ibadahna teu diterima. Eta para sahabat. Sieun ibadahna ditolak. Sieun Allah teu ridhoeun gitu, Pak. Makanya tadi pastikan naon? Ikhlas, pastikan kesesuaian, pastikan berlandaskan daripada iman. Para sahabat tuh. Masya Allah, ya Allah, ya Rabb, ya Karim. Sallu ala Muhammad. Jadi orang teh ulah ngan saukur getol dina hal ibadah gitu nya. Tapi orang sing gede kasieun ya. Ibadah orang terjadi, teu diterima. Teu diterima teh lain Allah na kejam, urangna kurang mariksa karena faktor-faktor diterima na amal tadi, yaitu keikhlasan, keimanan, dan kesesuaian dengan contoh daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa? Karena di Al-Maidah ayat 27 Allah Ta'ala berfirman, Innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Sesungguhnya Allah itu hanya akan menerima amal dari orang-orang yang takwa. Yang takwa itu tadi, Pak. Hiji, ikhlas. Dua, sesuai dengan tuntunan. Yang ketiga, landasannya adalah iman. Iman ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, jamaah rahimakumullah. Bismillahirrahmanirrahim. Iba ya. Kagok Pak, tadi anggeuskeun we nya. Moal nepi ka jam 3 ya. Falladhi yukhallisuhu min ru'yati amali mutala'atuhu liminatillahi alaihi wa taufiqihi lahu wa annahu minallah wa bihi la minal abdi. Ya, jadi hal anu bisa ngarusak karena keikhlasan, supaya setiap orang ketika beramal tidak memandang bahwa itu adalah kehebatan dirinya. Satu, tanamkan keyakinan bahwa ini adalah karunia dari Allah, ini adalah taufik dari Allah, sehingga makin banyak amalnya, makin banyak bersyukurnya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kalaulah bukan karena karunia Allah, kalaulah bukan karena taufik dari Allah, kalau bukan karena hidayah dari Allah, nggak tahu. Baru-baru orang jadi beramal soleh, bisa jadi anak buah Bunyamin Setanyaho. Gitu, insyaallah ya. Satu. Yang kedua,
ibadah ikhlas tadi udah tong mengharapkan apapun, hanya ingin ridhonya Allah titik. Karena kalau Allah sudah ridho, semua Allah kasih. Gitu loh. Tong lo bating pamenta hirup teh sebenarnya pamenta Allah ridho, ya Allahnya Allah ridho cukup. Karena ingat, kalau Allah sudah ridho, Allah sudah sayang, gak perlu diminta. Allah tahu keperluanmu apa, Allah kasih. Ya. Memang hari bahasa kita Pak ente bisa disampaikan ke semua level jelma Islam, karena jelma Islam aya nu level anyar pisan mah kitunya. Ya Allah abdi salat sampai beunghar aya keneh teh. Ya abdi salat duha yang lancar rezekina, abdi tahajud yang naik pangkatna, yang buru-buru kabeli imah, yang buru-buru kawin. Ayo karena itu teh eta mah level iya PAUD. Ya. Ya ulah dibiasakeun gitu. Kadituna mentok ibadah teh hanya apa? Hayang ridho. Ridho Allah gitu. Gusti loba dipamenta, ya Allah hampura dosa abdi ya Allah. Abdi hayang dipikanya, dipika ridho ku Allah ya Allah gitu. Ngan ladang taat. Ulah kieu maksiat dikeureuy ibadah tara ari ngadoa Gusti parinana abdi ridho jeung rahmat. Alah. Ya. Ayo jalanna gitu. Baik ya. Kumaha ibadah teh sangkan lempeng we hayang ridho ti Allah. Carana kumaha kieu Pak? Ilmuhu bi annahu abdun mahdun mamlukun li sayyidihi la yastahiqu 'ala al-khidmati ujratan fa in a'tahu sayyiduhu syai'an minal ujrah was sawab fa huwa ihsanun wa in amun min sayyidihi la iwadun 'anil amal. Perhatikan Pak. Tungtung nate kan kieu logika nate. Abdi ngaos si ayeuna ya. Maca, bisa maca karena mata. Mata ti saha? Ya Allah. Nyarios. Ieu lisan ti saha? Ya Allah. Bere akal, naon dibaca kaharti. Akal ti saha? Bisa mangkat ti Cikampek ka dia karena sehat. Sehat ti saha? Bisa naik kendaraan, meuli bensin, meuli etol segala macam, rezeki ti saha? Ya Allah. Terus lamun geus kitu ka Allah minta buruhan, pantes henteu. Ya kan rezeki ti Allah. Bisa ti Cikampek nepi ka dieu nepi itu lain karena mobil, lain karena ya teu aya awak urang mah, kabeh ge ti Allah. Ngageleunging nage di jalan tol. Bumina bumi Allah. Terus geus kitu teh Gusti, abdi hayang ganjaran. Dari kelas SMA ieu mah ya. Amun kelas PAUD mah bisa. Gusti abdi hayang ganjaran. Gusti abdi hayang surga. Bae data mah PAUD. Tapi lamun geus level SMA model sugan urang SMA sugan ya banyak amin. Ya orang mah kudu lempeng we. Geus teu ngarepkeun naon urang mah dikitu kieu da memang kabehna ge ti Allah. Naon deui sih? Mah yang diterima we ku Allah, dihampura segala kekurangan dosa urang, Allah ridho, ibadah diterima sakit cukup. Oh. Jadi teu capek. Kan loba jelema aya ngadoa keder, engeh ngadoa tapi teu bisa euy. Kunaon? Keder cenah gitu. Alah loba ting nu dipikayang loba. Pokona penta Allah ridho, penta Allah nyaah narima kana ibadah urang ge Allah meres. Teu kudu dirinci. Tanyakeun ka indung urang da baheura keur hamil. Mah gitu. Mak pernah teu keur baheula ngandung abdi gitu. Ka Gusti Allah minta, ya Allah bayi abdi berean rambut sirahna ulah botak, pasihan socana 2, pasihan cepil ya Allah. Tanyakeun geura. Pasti ngajawabna teu pernah minta gitu. Kunaon dibere gubrak siga kieu? Karena Allah ngartieun urang teh butuh rambut, butuh mata, butuh telinga. Jadi Allah mah ngerti apa yang kita butuhkan tuh Allah ngerti.
Itu kudu dipenta. Maksudnya kia ari menta manjig wae tapi ulah mau pohokeun permintaan yang inti apa? Allah ridho, Allah sayang, ibadah kita diterima, dosa kita diampuni. Shallallahu alaihi Muhammad. Terus berikutnya ya Pak ya. Berikutnya di sini disebutkan idan falaisa asya'nu fil amali as-salih al-qiyamu bihi fahasbu. Dengan demikian maka dari penjelasan awal sampai terakhir ini kita memahami oh kalau begitu ternyata ibadah itu bukan cuma sekedar wujudna amal, penting ngerjakeun amal, fahasbu, enggak. Innama sya'nu fil muhafadhah. Hal penting yang harus diperhatikan di dalam amal adalah menjaga alal amal, dari amal yang sudah jadi itu mimma yufsiduhu wa yuhbituhu, dari segala yang merusak amal dan menghancurkan amal. Jadi ibarat melak maki, melak ya, tak melak. Alhamdulillah geus melak cul tinggalkeun. Jangan. Jaga dari apa yang bisa merusak tanaman ini. Paham? Gitu. Farriya wa indaqqa mufsidun lil amal. Riya walaupun kecil merusak. Wa huwa abwabun kasiratun la tuhsar. Riya itu bentuknya banyak, tidak terbatas. Wa kaunul amal ghairu muqayyadin bi itba'is sunnah muhbitun lil amal. Setiap amal yang terlepas dari meneladani Nabi, setiap amal yang tidak nyambung dengan keteladanan Nabi, itu juga menghancurkan amal. Wal mannu bih, jadi amal kudu sesuai jeung tuntunan Kanjeng Nabi. Berikutnya wal mannu bih 'alallahi ta'ala biqalbi mufsidun lahu. Termasuk juga yang merusak amal adalah dina hate ngungkit-ngungkit. Gitu. Gusti ari abdi teh kan geus ngadoa. Loba doana ge kunaon teu karasa we tuh ya Allah. Atuh hancur. Sarua jeung ieu. Kang. Tulungan urang ayeuna. Kan baheula maneh ditulungan urang kan sing rumasa cenah maneh teh ditulungan urang atuh rusak. Mun minta tulung we da memang saling menolong atau mengungkapkan kebutuhan mah boleh-boleh aja dalam kondisi darurat tanpa harus menyebutkan kan maneh baheula ditulungan ke urang. Itu ngungkit-ngungkit nya itu hancur, mufsidun lahu, merusak amal. Wa adal khalqi munkisun lahu, menyakiti makhluk juga itu merusak amal, mengurangi amal. Wa ta'ammudu mukhalafati awamirillah wal istihanah biha mubtilun lahu wa nahwa dzalik. Kemudian juga dengan sengaja menyelisihi perintah Allah, menyepelekan perintah Allah, itu juga semua sama membatalkan amal. Nah hadirin sadana, dugi kadinya pelajaran yang pertama. Insyaallah nanti setelah istirahat orang lanjutnya masih kuat ya pelajaran UK2 ya. Wallahu alam bisawab.